na nei siro me. Busikondre mi komopo, mi na nei siro me. Nengre kondre mi komopo, mi na nei siro me. Ma mi na man fu Tapolo. Opete mafre. Nei siro me. Mi na nei siro me. Nei siro me. Mi na nei siro me. Busikondre mi komopo, mi na nei siro me. Nengre kondre mi komopo, mi na nei siro me. Ma mi na man fu Tapolo. Opete mafre. Mafre, a mi na man fu Tapolo. Opete mafre. A mi na man fu Tapolo. Opete mafre. A mi na man fu Tapolo. Opete mafre. Boy Tapolo. Opete mafre. Ma gede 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 mande. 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 Opete mafre. Oh, gede mande. odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Lespeki, grani nanga sakafasi, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, fu papa sei, mi e bari odi. Mi e taki un gran, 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 gran tangi, brada nanga sisa, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e taki un alamala gran tangi, gran tangi di un kon na program Akomfo na wi sani tide tapu a sonde bakana disi, als ik mag weten, vandaag is wat? Vandaag is 29 juni 2025. Mensen, soso lobi, soso lobi, soso lobi. Soso lobi, soso lobi. Kon mi poti wan faya even, meki a de kon moro scherp. Ya mensen, a ben tyiso numru di un tyiso. Maar in elk geval mensen, lobi fasi, switi fasi. Mi ben no ben de wantu dagen, wantu sonde. Wegens, un sabi. Maar in elk geval, ik ben vandaag weer met het programma Akomfo na wi sani. Tapu a sonde bakana disi, mi wani bari un alamala pe na Sranan kondre wan bigi, bigi odi fanafu Para, kon miti Kawna, kon miti Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Lange Tabetje. Èn mi e bari mi mara pe na, fa den e taki en, Parapasi, kilometer 38, mevrouw Matsi Perotti, èn Ronald Viant, èn ala sma dape na Sranan kondre, mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakana. Mi e bari ala sma dape, miti kon Javaweg, kon miti, kon bigin fanafu Para, miti Javaweg, miti Onvro, we doro Para, komopo bakasei Para, Wit Santi, Wit Santi, Lentutu, ala den presi dape, dape na Sandrei, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn mi e bari sma dape na Javaweg dape, familie Koeman, odi, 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 lespeki, grani nanga sakafasi. En iedereen daar zo op Lelydorp groet ik ook vandaag. Tapu a sonde bakana disi, en iedereen daar in de stad, Paramaribo, Wintiwai, Ratu Pasi, Abraham Seke, Reformsteek, Van Kallenweg, Vriendschap, en Kweeklust, en ala den sma dape na ini Sranan kondre, en groot Paramaribo dape, mi e bari anga den sma abra broki tu, mi e bari un wan bigi odi, en ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana. Ala den brada nanga sisa dape, mi e bari un wan bigi odi, en anga lespeki nanga sakafasi. Dan ga ik even naar hier komen, naar Amerika. Groet ik iedereen daar zo in Amerika, hier in Amerika, pe mi de in New Jersey, te na New York, te na Florida, pe na Miami, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Dan we fri waka go na Europa, now let's go na Tata Kondre. Mi e bari un dape na Tata Kondre wan bigi odi, dape na Hilversum, Lelystad, Zwolle, Utrecht, Groningen, Arnhem, Uiterlo, Vereeniging, mi e bari un dape wan bigi, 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 bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in België, Orlando, ala sma dape, lespeki fasi, Rotterdam tu, na Tata Kondre, mi e bari ala sma dape odi tu, mi sa, mi abra baka even. I go tata, maar ala sma dape in België, mi e bari wan bigi odi, iedereen daar zo in Frankrijk, groet ik iedereen ook anga ala lespeki nanga sakafasi. Bra, lespeki na mama fu obia. En mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari afgelopen dagen. Bremi ben friyari, mi denki verleden week vrijdag. Mi e feliciteer Bremi dyaso ini Groningen. Anga frow, anga pikin, anga famiri. Tapu a dei disi, lespeki grani brada Bremi. Teki a dei, teki a dei. En mi sabi ala sma san ben abi friyari afgelopen dagen, un dansi, un du ala sani san un musu du. Un nyan, un smoko, un sigara, un nyan pepre watra. Ya mensen. En den wan san abi sikiwan na oso, mi e begi, anga na ini at'oso, mi e begi un alamala kon es'esi baka na un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e condoleer, plus den famiri fu mi, mi e condoleer un alamala anga verlies fu unu tapu den dei, anga den dei san psa, anga den dei, anga den neti. Mensen, a sani de tapu tide, en ala den dei, den dei nanga neti san mus waka kon miti, anga den dei nanga neti san kon. Ma wan sani san un mus abi, san mi wani gi un tide. Mensen, kon mi poti mi kla abi na dorosei san brada Gili e meki. Ya man, brada Gili, hij is een goeie, goeie, goeie man. Brada san e meki den moi keti. Ya, efu yu wani abi den keti, un bestel na brada Gili. Efu un abi wan telefoonnummer, un kan aksi mi. Ma na a brada Gili e meki den keti disi anga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Brada sisa, san mi wani taigi un tide. Tide wi o taki abra yorka. Mi no weri yorka fasi. Ma mi weri wan fasi. Ma san mi wani taigi, a moro switi sani de, na a bribi èn a lobi san wi, leki libisama, mus abi ini unsrefi. Omdat san ede, efu yu no abi lobi èn bribi ini yusrefi, èn lespeki ini yusrefi, want a lespeki na mama fu obia. Want te yu e lespeki yusrefi, a so lespeki o miti yu baka. Ma te yu no e lespeki yusrefi, dan fa lespeki o miti yu baka? Èn dati na wan probleem san furu fu un brada nanga sisa sonten sonten un abi op dati sonten sonten wi abi wan sortu atibron na un tapu èn sonten sonten un no e luku san fini. Ma a heri sani de toch, brada nanga sisa, san mi wani taigi un tide taki lobi, bribi, na ini yu, na wan sani san yu musu abi. Efu yu no lobi yusrefi èn yu no e bribi tapu yu nanga tapu a nana tata, dan mi kan taigi taki yu abi wan pikin probleem. Mi no e taki wan bigi probleem, wan pikin probleem. Want yu abi moro bigi probleem. Ma na wan pikin probleem. Omdati san yu e taki na wan pikin probleem, omdati yusrefi leki libisma kan lusu a probleem op. A de na yu. Ini a grontapu disi toch, brada nanga sisa, pe wi leki libisma de anga ala den sani san de tapu a grontapu san wi e waka miti. Un sabi taki wi leki libisma, a frantwortu san un mus teki tapu un leki libisma, a wan bigi sani. Want te yu kan teki frantwortu tapu yusrefi èn tapu ala sani san yu e du, dan mi o taigi yu wan sani tide taki yu o abi lespeki gi yu anga trawan. A no omopo fu yu wan, omopo fu trawan kon na miti yu. Ma san mi wani taigi un tapu, brada nanga sisa, luku tide, na wan faya dei tide dyaso. Èn mi denki a Europa tu, Sranan tu, ala presi. Ma yu si a faya san e kon toch, na wan moi faya, ma wi e bari fu en. Omdati san ede, wi leki libisma, noti no bun gi unu. Wi libisma wani altijd moro, moro èn betre. Èn dati na wan probleem san e kon na unu, èn dati e tyari taki wi abi wan mama probleem ini unsrefi leki libisma. Luku a grontapu meki, a grontapu de. Wi, a buba e kon, e gwe, ma a yorka e tan. A yorka na wan belangrijk pisi fu a buba. Ma sonten sonten wi leki libisma, a manipulatie san tra libisma poti ini unu, dan un no e si yusrefi leki yorka. Sma e taki, mi eigi, mi eke, a kra, a disi, a dati, den abi wan lo nen. Ma efu wi leki libisma go bun sidon, e denki taki, e go waka, e go sidon denki taki suma na mi? San na misrefi? Dan yu o kon feni taki misrefi a wan yorka. A sani san den kari yorka na mi san e taki. Ma sonten sonten toch, brada nanga sisa, dan yu abi konfo san e taki tu. Dan san e psa, a yorka e gi, no, a yorka e skoifi, dan den konfo e taki. Èn daarom a de belangrijk toch, brada nanga sisa, taki wi libisma, na oso fu yu, yu skin, a mus de wan. Wan konfo mus meki. Efu a konfo no meki, tussen a yorka nanga den konfo, dan yu abi wan mama probleem. Omdati san ede, yu mus luku yusrefi toch, brada nanga sisa. Even mensen, mi no piki a telefoon. Omdati san ede, brada nanga sisa, wi leki libisma, un no sabi san sonten sonten san e tyari a buba. Èn furu fu un no sabi. Furu fu un, brada nanga sisa, un no sabi. Yu abi a buba, yu abi a yorka, yu anga den konfo. Sonten sonten wan obia abi tu yorka. Bikasi yu abi a kabra nanga a pove. Yu ferstan? Ma de so sonten sonten libisma, toch? Libisma sonten sonten e waka. Mensen, even, hè. Was er nog stoppen even. Sonten sonten libisma e go teki. Libisma e go teki, tyari kon poti na den tapu. Yu ferstan? Den yorka. Ma un mus sabi taki, mensen, even, hè. We doen ons even snel. Ma a sani de taki, te yu e go teki yorka kon tyari kon ini yu oso, dape yu e afrontu Anana Tata, yu e afrontu den konfo fu yu. Èn daarom a mus de belangrijk fu unu taki yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi yu oso, èn yu mus sabi taki yu no meki grontapu sani brengi yu. Yu no meki grontapu sani law yu. Èn dati na a bigi sani san e psa nanga den brada nanga sisa. Den meki san den si ini a grontapu, san libisma meki. Èn dan den wani ala den sani dati. Ma tapu den pasi, no wan fu den sani dati no de. A sowan maniri, sowan fasi dan yu e si libisama e waka, du sani, go teki sani e poti na den tapu. Èn daarom yu abi den konfo san e kon taki nanga yorka taki, ei, yere no. A sani san yu wani go du, a no wan bun sani. Dan den konfo e tyari boskopu kon, e teki a yorka go si sani. Brada nanga sisa, a yorka na wan belangrijk pisi ini yu. Daarom den konfo e suku ini ala ten fu de wan nanga a yorka nanga densrefi. Bikasi efu den no man ferstan densrefi, dan yu mus luku a libisma e bruya. A libisma e bruya bikasi a no man ferstan den konfo. No, a no man ferstan den konfo. Èn sonten, sonten a no wani arki den konfo. Bikasi san e psa. Mensen, even, hè. Èn san e psa toch, brada nanga sisa. Even, mensen, toch, even, hè. Even, mensen, even, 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 even. Mi denki mi du wan. Aha. Èn san e psa, te a fromu dati e psa toch, den luku den sma dati toch. Den go fu wan obiakampu na wan tra obiakampu. Sanede dati e psa? Omdati a sma no e bribi ini ensrefi. Èn sanede tu, a sma dati abi tu, arki no, brada nanga sisa. A sma dati abi tu taki, abi tumsi furu negatief na en tapu. Èn a abi taki tra libisma e manipuleri en tu. Èn sonten, sonten den konfo, of sonten wan konfo san famiri ben abi, e manipuleri a yorka tu. Dan efu a sani dati de, dan yu abi wan mama bigi problema. Dan sonten, sonten sowan libisma e lasi ensrefi. E law. E bigin du ala sortu law sani. Omdati sanede, brada nanga sisa, a yorka o tyari a negativiteit fu en kon na doro. Èn a negativiteit, te a teki en abra, te a yorka teki dati abra, te a pisi dati kon fu a yorka now, a moeilijk baka fu drai, fu pusu a negativiteit dati uit. Omdati sanede, den konfo si san e psa, den konfo proberi iniwan sani fu poti a yorka na en pasi. Ma yorka taki no, mi o de mi eigi basi, mi o du san mi wani, mi no e arki unu srefsrefi. Un e sabi taki toch. A yorka taki, mi no e arki un moro, mi e arki mi sani. Mi wani du mi eigi sani, want a yorka, en e prakseri toch, dati en na basi, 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 basi. Ma dati de tru, ma a fergiti taki den konfo na den eigi eigi basi tu. Èn den konfo kan meki a yorka fadon. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati, efu a sani dati pasa, dan yu mus luku bun, toch, dan den sma dati, den brada nanga sisa dati, den denki tak' den libi a libi, den denki den du ala sortu sani, den denki den abi ala sortu grontapu sani, ma na densrefi den hori a spotu. Den hori densrefi gewoon weg na spotu, omdat san yu e taki, brada sisa. Ini ala ten, toch? Ini ala ten, zodra yu no abi na a lobi, a switi, a kofu na ini, yu no meki a kofu tussen yu nanga a yorka. Bika a yorka na yu, yu na yorka, yu na kofu, kofu na yu. Te a sani no de, a band dati no de ini a oso fu yu, dan a sani dati abi wan bigi, bigi impact, en sani ini yu, omdat san yu e taki, brada sisa. A yorka o tyari yu go du ala sortu sani san de tegen Anana Tata. Yu o du sani taki yusrefi no man kon tapu a idee, tapu a denki san yu e du. Èn te yu kon fende uit san yu du, dan a lati kaba. Dan a lati kaba. Yu sabi den bigisma e taki a denki, yu o koti skin yu buba, ma yu no si brudu. Dati wani taki a lati kaba gi yu. Èn te yu go tapu a ogri pasi, a negatief pasi, dan iniwan sani yu kan du wan tra libisma. Iniwan sani. Yu kan kiri, yu kan du, yu kan wisi, yu kan kiri na wisi tu, yu kan du ala sortu sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan pisi san a yorka e meki yu du. Ini a pisi dati den konfo skoifi. Den konfo na noti na sani. Tra libisma, a yorka e taki, a yu kan du dati, want ini a span. No, o leuk, ala sani o go na bun fasi. Ma na kori a yorka e kori yu. A tori san mi e taki, mi e taki abra yorka san de na yu. Toch, brada sisa. Dati na a pisi disi. Na yu eigen, den man e taki yu kra, yu dyodyo, yu ala sortu sani kan. Ma na a yorka. A deel, wan deel fu a buba. Yu ferstan? Ma te wi e go baka na, te wi e go na a konfo fasi tu, bikasi konfo abi yorka. Son konfo a yorka. Yu ferstan, brada sisa? Wi o go na ingi. Den yorka fu konfo no abi negativiteit. No. Sensrefi. Te yu si wan konfo toch, brada sisa. Leki efu yu sabi taki yu abi furu konfo, moro furu den bigi wan san de, na Kromanti, na Apuku. A ingi na wan fu den tu. Yu ferstan? Ma moro de tu. Èn mi o taigi unu wan sani dyaso, brada sisa. Un sabi a sani disi taki yu abi ala sortu yorka nen. Ma un sabi a sani disi, yorka na yorka. Te yu kon tapu yorka, a no trobi sortu fasi a de, of sortu wroko a e du, a tan yorka. Ma a sani de, san na makti fu a yorka dati. Bikasi yu kan go a sabana, den wan san e du ogri, go teki wan yorka, dan yu seni en gi wan sama. Toch? Ma yorka san e waka kmopo sabana, Nana Tata no gi en makti. Nana Tata no taigi en fu kmopo dape, ma na libisma go teki en. Dan a abi wan bepaalde makti, dan a kan doro. A kan go kiri sma. A kan go malengri sma, a kan du ala sani. Ma dan now, a konfo yorka now e waka kon now fu kon grabi na yorka san kmopo a sabana. Èn dan yu abi a profe yorka san e kon grabi a yorka san kmopo a sabana. Si, ma yu denki o wini a poti. A no yorka san kmopo a sabana ya. Na yu, a profe yorka san e bari tapu wan libisma, wan obia. Na en o teki tyari gwe. Na en o nyan en. Omdat san ede, a makti san a profe yorka, san Nana Tata gi a profe yorka. A hei moro san a, fa den kari en, a yorka san sama go teki puru a sabana kon. Wan klap a profe yorka, yu a klari, a fadon. Wan klap a profe yori, a e spiti ala sani trowe, fa a frede. San mi wani taigi unu, brada sisa. Un no meki sama dangra unu fu go a berpe go teki yorka. Bikasi a yorka dati a kan du ogri. Ma yorka dati kan kon naki yu tu, kon kiri yu tu. Yu ferstan? En daarom a sani disi, te wi e taki abra yorka, a no wan sani fu frede. No, yu no frede yorka. Bikasi yu sabi taki yu na yorka. Efu wan sma seni wan yorka kon gi yu, na yorka, yu srefi leki libisama yu o sabi. Ma sonten, sonten na a twijfel, a degedege san wi abi ini unsrefi. Na a bribi san un no abi ini yusrefi. Want efu yu ben abi a bribi, toch, dan yu ben sabi taki wan yorka e waka kon mopo a sabana. San sama seni kon gi yu. Èn den e kon fu yu nowtu, o tyari yu go sori dati wan yorka e waka fu sabana kon fu gi yu ogri. Opo go na sowan sma go suku yepi. Sanede mi e taki a sani disi, toch? Omdati furu sama, furu brada nanga sisa, den frede yorka. Den frede konfo. Efu yu ati krin, yu anu krin. Efu yu no e du sama ogri, yu no e go a berpe, yu no e go a busi go teki sani fu du sama ogri, dan yu no abi frede noti. Leki fa mi dyaso, mi no e frede noti. Mi no e frede yorka, mi no e frede libisama. Mi no e frede konfo. Omdati san ede, mi no e waka den pasi dati. Omdati san ede, èn un alamala mus sabi a sani disi, brada sisa. Solanga yu de, èn yu sabi, di yu kon na grontapu, na Tata gi yu yorka, krin anu, a yorka no ben abi no wan maka. A gi yu konfo, den konfo no ben abi no wan maka. Te a buba disi e gwe baka, sorgu taki a yorka en anu krin, ati krin. Sorgu taki den konfo den anu krin anga den ati. Ma te yu sabi taki yu no doro dape, yu doti anu, yu doti ati, yu puru ala sani, dan yu mus sabi taki son libisama, den taki sama san e du ogri e libi langa. A tru, yere. Ma san ede den libi langa? Bikasi na Tata sabi san a e du. Efu yu taki anga libisama, yu kan sabi a libisama dati abi furu, furu, furu fuka na en tapu. San dei anga neti, ala den dei anga neti san e kon, na feti a e feti. Na feti a e feti. Omdati san ede, na ala den sani san a du gi anga libisama. Ala den sani san a du nanga libisama, a e waka kon baka kon miti en. Ala den libisama e si san e pasa. Te yu si wan sama, sani e pasa anga en, a yorka fu en go a sabana es'esi. Dati wani taki a hebi tumsi taki na Tata taki no, a libisma disi no man tan moro mindri libisma. A no man tan moro. Want efu a tan, na a o kon moro erg dan leki a o kon bun. Te yu si na Kromanti tu, brada sisa. A Kromanti a wan yorka. A wan trutru yorka dape. Ma na Tata gi en wan makti. Gi en furu makti. San a kan du furu sani. Dansi faya, nyan grasi, broko grasi. Frei a loktu. Sonten, sonten sma kapu en. Èn e go, ala den so sani. Yu sabi a sani stop, brada sisa, san mi o taki disi sani tu, un ati bun. Den makti san Nana Tata e gi den Kromanti anga ala den tra yorka konfo. No? A no fu pleiplei, a no fu sori. No. A e gi den fu bescherm na buba. Fu bescherm na yorka. Fu libisama, nanga fu yorka, nanga fu konfo. A dido dati. Ma sonten, sonten, wi e si ala sortu sani san e pasa. Èn daarom tu, brada sisa, yu mus luku bun na yusrefi. Te yu de, te yu de, dan ala sortu prakseri e kon na yu ede. Dan yu e go so, yu e go so. Èn sonten, sonten, toch, arki bun toch. Sonten, sonten, na yorka, pardon, kon dringi watra. Mi abi orgeade, ma mi no dringi orgeade tide. Ik drink gewoon kort water. Faya, mensen. Want efu mi dringi orgeade, dan mi dringi ala orgeade, a kaba esi, èn a teki. Te mi o taigi un toch, brada sisa toch. Son yorka toch, te den de, toch. Un mus luku bun. Meki fa mi taki, yu ede e wai, viu, viu, e go ala sei, ala sei. San e psa toch? Sonten, sonten, sani e kai ete, ma sonten, sonten, a yorka e suku fu meki sani, dan a e aksi yepi na konfo, na den konfo. Èn sonten, sonten, den konfo e meki sani, e tyari sani kon, dan den go na a yorka èn sori a yorka luku so. Te yu e sribi toch, ini yu dren, wi e taki sribi, èn dan yu e dren. Mi e taki a konfo e teki a yorka, tyari en go si sani. E tyari en go si sani. E tyari en go si iniwan sani san a musu sabi. Iniwan sani fa a musu bescherm ensrefi. Want efu den konfo no du dati toch, fa yu si a yorka, a yorka no man bescherm ensrefi. A no man. A musu abi yepi fanowdu fu den yorka, fu den konfo. Fu ala den konfo. A kan de yorka konfo, a kan de konfo. A abi den fanowdu. Ma un sabi wan sani toch. Wi libisama no e bribi tapu den konfo. Dan san libisma e go du? Libisma e go teki yorka, bakru, fu bescherm den. Ma stel, un sabi san na sani toch? Te yu go na wan sma go teki wan yorka toch? Of sonten, sonten yu no sabi srefi dati a sma gi wan yorka. A sma o taigi yu taki kon. Yu go na a sma, yu taigi a sma yo, mi abi wan problem. A man fu mi disi, a man fu mi dati. Of mi omu, of mi tante, of mi nicht disi, of mi a mati fu mi disi, a e prei bigi mi wan, yu sabi toch. Of mi e firi taki a mati mi du wan sani. Mi e firi taki wan sma du mi wan sani. Dan a obia, zogenaamde obiasma, wan taki wan zogenaamde, dan no kan de wan echte obiaman. Because echte, wan tru obiaman, wan trutru obia san na Tata seni kon gi yu, no poti yu of taigi yu taki a o yepi yu ini a pisi tori dati. No. Dan san a zogenaamde obiasma disi e du? Dan a man disi of a uma o taki a yere no, yu mus tyari so, yu mus tyari so, yu mus tyari so. Dan wi o go a berpe, of wi o go a busi. Of a o taki yere mi o wasi, dan mi o gi wan batra. Mi o gi wan sani. Kan no taigi wan batra, mi o gi wan sani. A sani san a man e gi yu, yu mus sabi taki te yu teki en na yu anu, a wan yorka yu teki poti ini yu anu. A man o taigi yu poti a dresi, a man o taki disi na wan dresi, ma yu na a basi fu a dresi disi. Na san yu wani a dresi disi o du gi yu. Yere ma, a man o taigi a yorka disi, na san yu taigi en, a dati o du. No, a man no taigi a sani. A man o taigi, a batra disi, na san yu taki, te yu poti en na yu skin, dan o du. A dape den man, den sama e hori a pisi gi yu. Dan yu now e prakseri na kon dresi yu e poti na yu skin. No? Yu e meki dape taki yu anga yorka kon tron wan now. Yu anga yorka kon tron wan, èn dati te yu anga yorka kon tron wan now, brada nanga sisa, yu sabi san e psa. A wroko san yu taigi a yorka go du, toch, o go du en. Moi. Solanga a no miti wan tra yorka san kan naki en puru. San kan naki en. O go du en. Ma yu mus sabi te a go du en, dan a wroko dati kaba. A wroko kaba. Ma dan te a wroko kaba, a yorka no kan go na en oso moro, na Samani kondre. Dan en oso now o de yu oso. Dan un kon luku, dan un kon meki kennismaking nanga tante Joopje, tante Piet, Klaas, Jane, Joan, Robbie, ala sma o go meki kennis. Den nen san mi kari, toch, a den bigisma fu yu o kon meki kennis. Dat, ik ben nu in huis ook, hoor. Ik ben nu in je huis ook, hè. Je mus respect mi tu, hè. Mi na de ini oso. Dan un now o kon luku fa yu anga en o kruderi. Èn o kon luku san yu man gi en. Èn o kon aksi san yu wani fu en. Èn dape, te yu no agri nanga en, anga yorka dati, o no kiri yu. O no kiri yu kande direct. Dan o go luku taki, kande mi kan go na wan pikin fu en, of wan granpikin. Dan o luku efu o tan nanga yu, o luku fa yu gedrag de, efu a lobi yu, efu a no lobi yu, o abra go na wan tra sma. Na wan pikin fu yu of wan granpikin. Dan te a go dape, dan o kiri yu. O kiri yu of o malengri. Sanede a e du dati? Fu strafu yu. Fu strafu yu. Mi o taigi wan sani, brada. Den yorka san den sama e puru mopo fu sabana. Te a e kon taki fu du ogri, na direct bam. Den waka gwe direct, gug, gug, gug. Den kan du, yu kan taigi fu du wan, du san wan heri yari langa, 2 yari langa, den no e aksi neks. Ma derde yari dan den waka kon taki, ere no. Mi ben du so, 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 so gi yu, ere no. Yu sabi suma ben du a wroko gi yu? Yu no sabi, want yu no sabi, want na a dresi wan yu e poti na yu pikin, dan ala sani san yu wani a e pasa. Den o kon taki yu sabi suma. Fosi dati yu o si en ini a oso, e lolo ini a oso. Ini oso, bla, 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 ini oso. Yu e si en ala presi pe yu go, a dape, a dape na yu si en. Èn dati na san, brada sisa. San altijd mi e taigi un toch. Yu mus sabi skin bun. Zodra wan verandering e kon ini yusrefi toch, yu mus sabi taki, ei, wakti, yongu. Mi ana e seki wan fasi. Of mi e firi wan kowru tapu mi skowru. Èn moro furu, fu meki a sabi dati yu de, a e tyari wan kowru kon gi yu. Èn moro furu san e du tu toch, a e sori ensrefi helemaal weti. Dan sonten, sonten a kan meki taki, a e kon luku, a e meki yu denki taki a wan famiri fu yu. A e tyari en fesi leki wan famiri fu yu kon prei dati. Èn te a e bigin du dati, dan yu o prakseri, ei, na wan famiri. A mi granpa, na mi granma, yorka. Dan den no e taki yorka, den e taki kabra. Dan den sma dati e rigeri yara. Yu no man taki wan nanga den sma dati e rigeri, den sma na fetisma. Den kisi trobi nanga ala sma, want san ede? A negativiteit, a yorka dati toch. A wan prei basi gi ala sma. Te ala sma e gi a libisma yorka, a denki dati en, a sma dati tranga. Neks no man pasa nanga en. Winsi san, neks no man pasa nanga en. Ma na probleem o kon wan dei tussen den tu yorka, yu eigen nanga wan san wan libisma gi yu. Èn yu o kisi wan probleem nanga Nana Tata. Omdat zij de, mi o taigi wan sani, brada. Iniwan ten yu go teki wan sani, èn dan yu no e onderhoud en. Winsi yu e onderhoud en, wan dei wan dag a sani o drai baka gi yu. Of wan dei wan dag wan gaan obia o puru en uit yu anu. Tyari en go sroto, tyari en go baka a sabana. Want san psa, yu o du ala ogri, ma dan yu o kon miti nanga wan basi, basi, basi. Dan a basi kan kon du so. Dan yu kan, a poti a yorka libi ini en saka. Dan yu leki libisma, yu kan ferstan dati na a kaba fu yu. A no taki dati yu kon nanga en, yu go teki en. Èn di yu go teki en, a soso ogri yu e du nanga en. Omdati, mi o taigi wan sani, brada sisa. Pardon. Ala sma san e waka go teki yorka, yu mus sabi taki den sma dati ati blaka. Den sma dati a libisma san abi bigi atibron, dyarusu, mandi tapu densrefi. Èn den libisma dati wani sani san tra libisma abi. Ma mi o taigi wan sani, brada sisa. Ala libisma, ala libisma, a no trobi sortu libisma yu. Ala libisma koloku. A no trobi sortu koloku. A koloku fu yu na rij wan baisigri. A koloku fu yu na rij wan bromfiets. A koloku fu yu na, a no trobi san yu psa, yu no e de sondro wroko. A no trobi san yu psa, yu e bori, yu e nyan, èn yu sabi bori bun. Dati na den koloku san libisma abi, furu furu koloku. Koloku de ini ala sortu fasi. Èn yu gudu na yorka fu yu, nanga ala den konfo san e begeleid a yorka. Dati na yu sani. Ma te yu e go, te yu abi tra denki, èn meki libisma, bikasi mi o taigi wan sani, brada sisa. Libisma na moro bigi bigi manipulasi tapu tra libisma. Libisma kan pramisi a grontapu, ma yu mus luku ensrefi na baka grontapu. San mi wani taigi yu a so? Yu go na wan obiasama tu, wan kwakzalver. Kon wan kwakzalver, mi no kari obiasama, wan kwakzalver. Dan kwakzalver e kon taigi yu taki yu mus gi feifi prei. Dan yu mus luku a sem kwakzalver no gi en noiti wan ini en libi feifi prei ete. Of o taigi yu altijd, yu mus arki, luku, mi o taigi wan sani fu kon sabi wan kwakzalver tu. Ini ala momenti a taigi yu taki yu o kon gudu. Toch? Of o gi wan sani, o gi wan yorka, kon poti en so. O gi wan yorka fu taki yu o kon gudu. Ma te yu luku a kwakzalver srefi, a no gudu. Want a o taigi yu, luku a yorka san wi o go teki, san mi o gi yu. A yorka o gi yu over moni, abi omeni wagi, omeni oso. Dati tru. Dati e pasa. Ma dan yu luku a kwakzalver, a e rij wan broko wagi, a e tan ini wan gewoon oso, tinga tinga. Ma o kon taigi yu taki yu, a yorka san o gi yu o kon. Dan yu mus aksi yusrefi dape toch, dan yu ede broko direct. Ma sanede yu wani gi mi wan yorka fu kon gudu? Ma sanede yu no e teki a yorka srefi kon meki yusrefi gudu? Sanede niet? Omdat sanede, mi o taigi yu sanede. Omdat a man sabi na consequentie. Na problema san o miti yu later. A sabi en. A dido dido a no abi yorka. A dido dido a de leki fa a de, bika a sa breiti fa yu de. Ma en now, a sabi fu go teki yorka. Bika a leri en fu kande fu wan sma. Èn fu meki moni na yu tapu, dan a o du dati. Dan a o taigi yu tu taki, te yu kon feni, no fergiti mi yere. Tangi. Te yu feni, no fergiti mi yere. Dan dape yu mus sabi taki a yorka san yu o go teki, a no wan tyin sani. A no wan tamara, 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 dan a kaba. Te yu kon abi, dan yu taki, ai, mi no wani en moro. Na yu heri generatie, generatie, generatie san e kon na baka o sidon nanga yorka disi. O sidon nanga yorka disi. Daarom, brada sisa, no meki spotu nanga yorka, nanga yu eigi yorka, nanga yu eigi srefi. No meki spotu. Daarom tyari en na bun fasi. Efu yu no sabi fa yu mus tyari, no denki takru abra libisama. Noiti denki takru abra libisama. Noiti winsi takru abra libisama. Solanga libisama no winsi takru abra yu. Solanga libisama no fasi yu. Solanga libisama no meri yu. Ma no go bigin. Noiti bigin wan sani. Noiti. Tantiri a no don. Iniwan problema yu si san o tyari taki yu o tyari yu go wan negatief fasi, waka gwe, tapu yu mofo. Omdat sanede, te yu go dyugudyugu o tyari a negativiteit fu yu uit kon, of o tyari a ogri, a ogri fasi fu yu kon na doro. O tyari den kromanti, a opete, den o tyari ala den man disi, a dyebri o kon na dorosei. Èn te a dyebri kon, te a puku kon, dan yusrefi o skreki san o pasa. Dan moro bun yu waka gwe. Te yu waka gwe, a no taki yu e du ondro, a no taki yu e frede. Nono. Winsi san yu taki, waka gwe, tapu yu mofo. Want yu sabi taki efu yu piki of yu taki, want yu sabi, wi libisama abi son konfo. Dan na taki wan den mus taki sani e pasa. Taki wan. Omdat sanede, den konfo, a no yorka e du yere, fu a libisma. Na den konfo san son libisma abi, tak' den no e prei nanga den asi srefsrefi. No meri den asi. Want efu yu meri en, te mi asi taki, a dati wi o go du. Èn tapu yu no man tapu. A sani dati. Leki libisama, leki yorka, leki konfo. No. Son konfo san de, dan sonten sonten famiri tyari kon ini bere. No? Èn san na tata seni kon tu. Te yu fasi a asi fu en, dan yu sabi genade no de. Omdat sanede, brada sisa, wi libisama, wi e si sani tumsi gemakkelijk tapu a grontapu. Wi e si unsrefi tumsi. A fasi fa wi e tyari unsrefi sonten sonten wi e denki taki un de. A dati a yorka e poti unu. Ma a tru san wi no man si san e de na lontu. San un no man yere sonten sonten, san un no man smeri sonten sonten. Un no sabi. Èn dido dido, mi e taki en daarom altijd. No taki sani zomaar nanga yu mofo. No kosi, omdat yorka anga ala den tra yeye konfo san de na lontu e ati. Èn un mus sabi, a no te yu e go a wan presi 10 minuten, dan yu doro toch. No. A yorka na ini seconde, bam. Ini seconde bam, a e pasa. Fosi yu denki. Na a fasi fa a konfo pasi de. Den konfo pasi de. Èn a yorka pasi de. Un denki te un e si wagi e rij snel, na a snelheid dati. Of un e lon, na a snelheid dati de. No. San na san, brada, san na san toch, brada sisa. Unu no abi no wan begrip, no wan denki fa a yorka libi de. Libisma e taki, taki, a disi san libisma e taki. Te yu dede yu e go na hemel. Sowan fu unu, sowan fu yu o go na hel. A dati de wan meki un denki. Son libisma, sonten den e gwe. Ma den no man ferteri yu pe den go, ma den taigi yu taki mi ben gwe fara farawe. Ma den no man taigi yu pe, den no man leg yu uit noti noti. Omdat san ede, te yu doro dape, yu no e kon doro moro. Te yu go dape, yu no man ferteri fa yu doro dape. Omdat a pisi tori dati na wan geheim. Te yu wani sabi, yu mus wakti te na tata kari a yorka go na oso baka nanga den konfo. Ma no go denki, no go poti yusrefi ini a sani dati. Èn no meki libisama taigi yu fa a de ini a dedekondre. Omdat den no sabi. Mi leki obia no sabi tu. Srefsrefi. Ma obia sabi, ma obia no taigi mi. No, no. A profeet yorka sabi, ma no taigi mi. A sani dati na wan geheim gi den. Sonten wi e prakseri, wi leki libisma, un sa furu ini a konfo, ini a yorka libi pasi. Na pikinso nomo un sabi. Pikinso. Pikinso nomo. Bikasi san ede, dati un no mag sabi. Efu yu sabi dati, luku fa libisma e du now, na pikinso san den sabi. Meki den o sabi pikinso moro. San den o du? Nanga tata no man snapu a den sei. Want dati pikinso san yu no si san den go du. Den go teki yorka, den go teki konfo. Den kiri libisma. Den malengri libisma. Dan un mus sabi wan sani, toch, brada sisa, san mi wani taigi un tide. Taki wi leki libisma, un mus waardeer na buba den konfo. Want fa mi e taki dya, na yorka e taki. San mi wani taigi unu. Un mus de ala ten, ini ala momenti, dei nanga neti, wan nanga yusrefi. Mi e taki proberi, omdat san ede, a no wan gemakkelijk sani. A no wan gemakkelijk sani. A wan tranga sani, omdat san ede, yu abi a negativiteit nanga positiviteit. Yu mus go feti fu hori yusrefi ini balans. Taki yu nanga den konfo kan kon ini wan agree. Kon meki wan kofu. Èn solanga a kofu kan meki èn hori, bikasi sonten, sonten a yorka e kisi atibron snel snel, e du ala sortu sani, e kon e meki mofo nanga konfo. Ma te sani no e go leki fa a musu go, of te a no abi pasensi, dan a e kisi atibron tapu den konfo. Dan a e taki sani. Ala sortu sani a e taki. Ma a sani de toch, brada sisa. Yorka no abi pasensi. Yorka wani si san kon esi-esi na krin. Omdati den abi wan denki èn den wani doro na wan presi. Ma dido dido, na yorka, toch, no sabi na konfo pasi. Bikasi un mus sabi wan sani. A yorka no sabi a konfo pasi. Te mi e taki a yorka, mi e taki a yorka, yu. Yu no sabi a konfo pasi. No, yu no sabi en. Winsi fa yu wani diki diki, yu no sabi en. Ma den konfo sabi yorka pasi. Un si a sani toch. A sani e leki taki a wan so bru a sani. No. A yorka fu yu, yusrefi no sabi konfo pasi. Ma konfo sabi na yorka pasi. A yorka san e mu opo sabana kon, a no sabi konfo pasi tu. Èn daarom te a yorka san libisma e kon teki puru a sabana kon toch, a no sabi konfo pasi. Omdat efu a ben sabi konfo pasi, dan a ben sabi taki a mu luku bun. Want a konfo pasi no de leki fa a yorka pasi de. Èn a ini konfo yu abi yorka. Èn te den a teki a dorosei, na fondo kon fon a yorka san libisma puru a sabana kon. Fonde, fonde. Yu sabi san ede, brada sisa. Èn a moro bigi sani toch, san wi libisma no man kon na a bun fasi fa den konfo wani poti den. A no ala libisma. Libisma de snel fu bribi. Èn son libisma no de snel fu bribi tu. Yu ferstan? A leki fa yu abi a negatief, yu abi a positief toch. A so yu abi a wan san e bribi esi, èn a wan san no e bribi. No? A e teki langa fu a kon bribi. A libisma kan waka nownow de kon, a wan san no e bribi toch. Dan wan sma, wan libi, kon taki a si wan libisma e waka, ma a libisma a no wan libisma, na wan yorka. Winsi te a taki, ei, a sani san psa, a libisma, a sani san yu si san ape, a no wan libisma, wan yorka. O taki no. Dan yu no e firi, yu no ben firi. A taki no, mi no ben firi. Omdat san ede a no ben firi? Omdat a libisma abi ini ensrefi wan fasi fa a e tyari ensrefi tu. Taki a no e frede noti. Yu ferstan? A no e frede noti, èn a no e bribi toch dati wan sani kan pasa nanga en. Taki a sem yorka san psa ini a vorm fu wan libisma, ben kan naki en trowe. Ma omdat san ede, a sama san e waka nanga en tapu a yorka. Tapu a yorka, fu a yorka no trowe en. Luku, sonten sonten un no sabi toch. Yu go a sama oso, un taki wan mati oso. Dan wan yorka de ini a oso. Ma a mati fu yu no, a no e taki abra tori, ma a no e frede, ma a no e denki. Ma a e si, ma a e si en gewoon, taki en na gewoon sani. Omdat san ede, a yorka san de ape, na broko a sma, a mati fu en srafi, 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 srafi. Dan a yu low, leki go na yu mati, a e si taki, ei, wakti we. Fa yu doro na fesi, a mofo doro, yu si seki. Yu poti wan futu, a dyesi waka go anga baka baka. Ma toch yu teki tranga go ini a oso. Dan di yu doro ini a oso now, dan yu luku now. Dan yu bigisma e taigi taki sani dya, ogri dya ini a oso. Yu no mus tan langa, yu mus gwe. No tan langa. Taigi a mati so, so, so anga so. Ma yu no mus tan, yu mus gwe. Efu yu go anga yu pikin, kande fosi yu go, dan den bigisma taigi taki yu no mus go, a mati pe yu e go, yu no mus tyari yu pikin go dape. Omdat san ede, a yorka kan fuka den. Èn a sma san no e bribi toch, en dati, sonten sonten abi bakaman, den konfo fu en, san de tranga. Ma a no sabi tu, Èn den tapu pasi sonten sonten. Ma na bribi san a no abi tapu ensrefi, èn san a e si, dan yu e si srafi srafi a libisma dati e gwe. Èn yu abi den wan san e bribi tak' iniwan, ma yere tu toch. Iniwan don san sonten sonten den yere, den teki. Iniwan law den teki. Efu den ede hati, den taki a wan sma du den. Efu den futu hati, den mus go wasi. Efu den bere hati, den mus go wasi. Efu den dren, na wan problema. A den wan san e bribi tumsi èn waka tumsi, sonten sonten tra sma pasi. Yu e si, brada sisa. Luku, yorka, ini ala libisma yu abi yorka. Èn ini ala sani san e bro, wan libi de dape. Wan libi de dape. San mi wani taigi yu, brada sisa. Sonten sonten wi e prakseri na san nomo un sabi de. San nomo den yorka san un sabi na dati wan de. No, brada. Furu furu sortu yorka de ini meti, ini bon, ini ala sani san e bro, yorka de dape. Den yorka dati na sabi. Den a no den wan, a no a srefi leki san libisma abi. No, den tra fasi, mi no sabi. Ma san mi sabi, ini ala sani san e bro abi yorka. Ini ala sani san libi, yorka de dape. Bika sondro a skin, sondro a yorka, noti no man pasa. Yu kan de gezond, ala sani. Yu kan de, a buba kan de, no wan siki no de, ma yorka no de dape, a buba no e mopo. A buba no e mopo. Èn e du noti noti. Zodra yorka kon, bam, direct a buba e lusu. Dan, brada sisa, yu yorka, toch, nanga den konfo fu yu, toch, yu mus sorgu ini ala ten taki den de tapu wan pasi. A no kan de taki a yorka de dape, den konfo de dape. Efu a sani dati e psa, yu mus kon sabi san ede yu nanga yusrefi no de wan. Èn fu kon tron wan tussen yu, tussen a yorka nanga den konfo, èn meki wan nanga buba. San yu e si, san yu e yere, yu mus bribi. San yu e firi, yu mus bribi. A dati wan yu abi fu du. No degedege, bribi nomo. A firi altijd e kontro. A firi altijd na a numero wan san nomo san poti yu. Èn efu yu si wan yorka, wan bakru kan prei wan yorka tu, ma wan tru yorka, te yu si en, o meki yu sabi tak' a wan yorka. Èn sonten sonten, èn a no sonten sonten, yu konfo o taigi yu taki a sani san yu waka kon dape, a no libisama. Bika a yorka ini ala ten o sori ensrefi sonten sonten ini wan libisama. Ma sonten sonten yorka e manipuleer leki fa a bakru e manipuleer. Te wan sama seni en kon gi yu. Yu ferstan? Èn te yusrefi go teki, yu kan poti en tapu iniwan sani san yu wani yu poti en. A leki a bakru tu. A bakru yu kan poti tapu wan tiki, a yorka yu kan poti tapu wan tiki, yu kan poti en tapu wan bui, ala sani yu kan du nanga en. Bikasi a yu go teki en, a yu e taki san yu wani en, fa yu wani en. Dati san a de. Brada sisa, disi ben de baka a program Akomfo na wi sani. Mi e taki un alamala grantangi, grantangi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, en nen na Titi, nanga lespeki fasi, mi opo fu Para, kon miti kon Kowna. Mi denki tak' wan sani de tapu Facebook, taki mi no e si sma tapu Facebook. Mi denki a connection no de tapu a dido dido. Maar ik groet iedereen daar zo op YouTube, nanga lespeki nanga sakafasi. En mi o go check a sani dati, en mi o poti a program baka tapu YouTube. Oké. We go gewoon maar Mafensio, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Nike Celine Hoogdorp, odi odi. Pardon, Cosita 70, odi odi. Robbie Morgenster, odi odi. Henry Denham, odi odi. August Favorus, odi odi. Sint-Jan Ment, odi odi. Mena van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi odi nanga vader, lespeki grani nanga sakafasi. Delsite Spier, odi odi. Ernie Willems, odi odi. Katje Veer, Karen, odi odi dape in Uiterlo, Ermelo of de Karing. Odi odi. Odi, mi kwala kera. Awinia Saturi, odi odi dape in Sranankondre na Gobusi. Brada, mi bus ben bel yu, mensen, kom ik even, a wiki disi was ik even een beetje op rust. En dan mi no kon, ala wiki mi abi probleem. En dan mi no kon, ma a wiki disi mi ben abi wan, a wiki disi a wan tyi rust wiki. Because mi de bezig tu wan sani even. Maar ala sani e go switi baka en ik probeer en ik ga proberen om te antwoorden un bericht. Ja, mensen. Sheila Klas, odi odi. Ivan Fabus, odi odi. Tammy Eros, odi odi. Groetje uit Den Haag, odi odi. Lespeki. Pardon. Pardon. Erik. Marquit, odi odi. Vanessa Deborah Olenski, odi odi. Regilio Weinstein, odi odi. Gili dape na ini Rotterdam nanga Willy nanga boy. Dape mensen, Gili, disi na a wan san e meki den moi keti mensen, un si a ini a voorprogramma. Taki mi poti en telefoonnummer nanga ala sani, efu wan bel en, fu bestel keti un kan bel en. Freko Slager, odi odi. Letitia Goren, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Tiny Koya, odi odi, lespeki nanga sakafasi. JAI, odi odi. Gerda Avelo, odi odi. Missy Blauw, Missy Blue, odi odi. Ik droom, odi odi, ik droom al jaren dat ik in mijn droom niet goed kan praten en er kauwgom in mijn mond zit, waarbij ik blijf trekken om het uit mijn keel te halen. Wat kan dit betekenen? Nou, efu yu e dren toch, dati yu no man taki toch. Yu no man taki toch. En dan yu kauwgom de ini yu mofo. Nou, a kan de sonten taki wan probleem e sidon tussen yu nanga yu konfo. Oké? Want mi o taigi wan sani, no wan libisama kan tapu wan konfo mofo. No, yu no kan tai wan konfo mofo. Yu kan tai wan, a no kan tai. Yu kan du no sani nanga a yorka, solanga a yorka geef tu, dat betekent solanga yu geef tu. Sonten, a kan tu toch, san yu e si dape toch, dan mi o taigi wan sani dyaso. Yu mus luku san yu e nyan. Yu mus luku san yu e nyan, omdat san yu e si dape, a wan boskopu den konfo e gi yu dape, taigi yu taki, hei, san yu e nyan, toch? A no den sani san, a no a sani dati, yu no mus nyan den sani dati. Èn yu mus luku na yu skin, san e opo na yu skin. Èn dido dido a konfo e sori yu dati. Ya, lespeki grani. Mensen, dati ben de ala den sma san mi si tide, mi wani taigi unu den wan san no si mi tide tapu Facebook, er is een probleem. A no wan probleem. Wan, fa yu taki en, mi naki wan sani psa nanga a program, èn dan mi go seti a sani dati, mi o seti en nownow de. Ma mi wani taigi unu alamala nanga ala lespeki fasi fu Nana Tata. Mi e taki den konfo fu grantangi di den tyari un kon arki a program, a konfo na wi sani. Èn san mi wani gi unu tide, brada sisa, lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn bribi bun tranga tapu Nana Tata èn tapu yusrefi. Èn no meki no wan libisama kon tussen yu nanga yu konfo. Noiti. No trowe yu san yu abi, san Nana Tata gi yu, go gi no wan sma. Bikasi san yu abi, a yu wawan abi en. Èn Nana Tata poti en gi yu, èn a taigi den fa den mu tyari yu waka. Èn tan wan nanga yusrefi kon a yorka, èn dati sani o waka bun. Mi e bari un alamala, èn mi e winsi wan bun neti, èn mi e gi den konfo fu grantangi, grantangi di den tyari un kon wasi, kon luku a program, a konfo na wi sani, na un telefon, na un tv, na un radio, mi e taki un gran gran tangi ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Ik ben Imam Nakiru Fian, obiaman fu Gen. Mi e bari un wan bigi switi sonde bakana, sonde neti, sonde mamanten, pe un mag de tide tapu a dei disi, mensen. Groetjes en